Serchip le keitum inkara saza charthi in apuma silaya ka na numa muani source zonuna kolni len kol inrin ni November ni som pakhat sang ni somni pathum nimin khan serchip le keitum inkara saza damlo char ni in an char nu lok hian athijuya Serchipa AHN Veti Department Mithiam ten an enfian nuwa nimin tlai khan phum ani thudon darin nimin chanu dar khat le achan ve vela khan serchip le keitum inkar kong siam na thoka ommek namdang te chuan UDNPA Department bolhlo paina le Veti tuikhur inkara kong chaklam fit somni vela sang atanga sazaron tlahi muin athei anga an buai pui nuwa forest Department how to tepo theater ngal ania Department mithiam ten saza an charna mun an watlen hi chuan saza hi alo thi man to ti forest department a thok te chuan an soi he saza thita ruang hi serchip aron lak ni in AHN Veti Department a mithiam te chuan arwang hi an postmortem ngala Dr. H Vanal ron chuan he saza hian apuma silai ka na hliam anei ti soin a hliam hi thi pui tham angai lo thu le apuma thi atlin thu a soi he saza hian naw pai mekin naw nei po a hun trep ni in thazo to lo ani awangin mi in silaya an ka awanga lau thong tlan chia chuan anaw pai a ram to nen khama hian a che sualta ni in arin theiti a soibok ani tarlan to angin October ni somthum pakhat sang ni somni pathum khan Thenjol DFO lalbiak chama chong thu chuan serchip le keitum inkara hian Mizoram State Animal saza in ommun akhur mek thu le he hi hum hala kuthak lo tura mi pui tengen na alo chu to a saza hi Wildlife Protection Act 1972 in humhal na sang ber apek sadul wan na ani thu le dan kal a lo kap emo an chuan kumthum atanga kumsari thleng lungin tan tir le cheng sing khat thlenga choi tir thei ani thu alo tar lang to a heti chunga state animal kan nei ken to tak main kut ala tur fo mei chu alung che thlak in mizo mi pui ten nung chahum hal chung changa mason na tur kan langa zia tilang tu ani thu Thenjol DFO chuan soin Thenjol Forest Division a thok tu te po in thil sual ti tu te hi thei top chuin an chui mek ti asoya he poi khoina chung changa hian serchip police station a FIR thelu ani thu asoi bok ani